Cada tormenta trae consigo la esperanza de que de alguna manera, al amanecer, todo estará bien y hasta las manchas más perturbadoras habrán desaparecido, como las dudas sobre su inocencia o las consecuencias de su error. Como las cicatrices de su traición. O el recuerdo de sus besos. Así que esperamos a que pase la tormenta, esperando lo mejor. Próxima apertura, tienda para golfistas. Aunque en el fondo de nuestro corazón sepamos que algunas manchas son indelebles y nada puede lavarlas.